E Festina, Festina rhie egbe la owa. Festina rhie egbe la owa. Because I na tota kpọ die wẹ, e go too rugged. Ekhue ẹdẹ mu a wa la lua Festina. La owa ẹwia, ẹwia gbezu, ne ọ ma rẹn ne ọ ye ne ọ rra zẹ Festina. Ọse ne u gha, ọse ne u rhunmwuda wa de ye ẹko, wa fian wu. I mu egbe ne iran do aro vbe uwẹ, aro vbe ẹre vbe do lovbiẹ. Festina, la owa ne u tun wu agbọn, ne uwẹ Sharon gbele uwa ya fẹ. Avbe ọse ne u gha, uwa ya fẹ khian ka. Gua, Izzy o, Festina o, nene, even nene Sharon vbe ka vbe ẹrinmwi, na wa ta fo, iran wẹ nene iran bun nẹ na rre fua. E Sharon vbe ka vbe ẹrinmwi, uwa ya fẹ khian ka. Because avbe ikpakpa erha ne uwa gha ru ẹghẹ ne uwa ya tie film, ọ gbele uwa uhunmwu na. Ya ghe ọkpa vbe wiẹ na vbe London. Erriọ uwa ya fẹ khian dele otọ. I ma he miẹn avbe ọse ne u gha na dẹ, ghe Festina ne ọ vbe tota, deba Sharon, deba Izzy vbe a gbe ẹbo ni. Ẹghẹ ne ọ ghe ẹbo ni na vbe last year, a ghe video wẹ, uwu gha kie ago. Ẹ na ghi vbe wo, wa vbe kie ago Izzy, wa sunu uwu Festina. Wa sunu uwu, uhunmwu iran ya fẹ, uhunmwu iran ya fẹ khian tobọ Festina. Rhunmwuda, ọ ladian, erriọ u vbe gather last year, wa vbe gbe, u na gather, u na rhie Izzy, u na rhie ne ọ wu, u na rhie ba ẹre. U na rhie iran ya, e live video wẹ ghe ọre, ọ ladian nẹ. U na rhie iran ya, u na wa, ya ghe voice uwẹ, Christina. Iran tie ma, if wa ya gbe ẹbo ni yẹ, wa na gather. Ẹ na ghi vbe wo, ẹbo ni wẹ a vbe forgive Festina, wẹ o wa vbe ma sọn. Erriọ vbe gather vbe last 3 years, vbe 4 years, ne ọ vbe ya muẹn ne uwẹ, muẹn eve ne ọ gbo. Ẹ na ghi vbe wo. Ẹbo ni vbe ẹbo ni u rhuẹ, u ghẹ, u ma na ru ẹwaẹn, wẹ gbe gold vbe Festina. Wẹ ghi vbe the next thing. Irẹn wu ye obọ gbe wẹ nodẹ wẹ u mudia gadagbe. U mudia, ighẹ bode, uwẹ, iran wu wẹ ọgberra ne ọ rre ikpẹkpẹ. Isẹ, my love, but wẹ ma na ru ẹwaẹn. U ma na ru ẹwaẹn, ma miẹn avbe ọse ne ọ fẹn na, ne ọ te ka gather gbe uwẹ vbe last year. Ẹbo ni, lẹsẹ iran ẹre. E gold gualọ ọmwa ne ọ viọ fun ne egbe, da irẹn de nẹ. Sorry to say o. Because e matter na ma kan uwa, ọ uwa i ye Sharon, ọ uwa i family Okpamẹ. Ne ọ na do a gbinna vbe social media. Avbe azọn wọrọ uwa. Wa ye egbe gha vbe disgrace, gha vbe big, big girls vbe social media. E gold tota, ọ wẹ irẹn ti de, if I fall, ẹvbo a lele mwẹ, ọ na do viẹ Christina, ọ na do rhie ughe ẹbo ni ne ọ wẹ irẹn gua for 20 years. E girl na rre agbọn ẹbo ni wẹ irẹn guan. Ebo a do tota ẹwu rhunmwuda, ọ do guan rhunmwuda Izzy. My dear, eke ne uwa na miẹn eke ne Izzy na do iko ne ọ gbe e Sharon. Wa muẹn ladian ni ima suọ uhunmwu. Ẹ ma ne uwa beat around the na. Because uwa, igbinna ne uwa gbinna, igbinna ewe nọ. E Sharon, sorry, e Sharon, vbe a tie ẹbo ni, igbinna ewe, ọ wa gbinna. Because imẹ vbe uwa, na wẹ, ẹgbẹ Sharon wa khian. Ẹgbẹ Sharon wa khian. Okay, ena ya fẹ ne uwa ghi ta na. E Sharon rọ ne ọ do zẹ unu ẹbo ni. Uwẹ mianmian video ladian nẹ. Vbene u ya kpokpo Sharon last how many years? Izzy na vbe tota deba nene Chris, e Festina. Wẹ mianmian. Ohu ni rrọọ ma forgive girl ni ọ ke wu. Ọ wu nẹ na, ẹbo ni ne u sun wu, wa do ta ima ta ẹre, ne uwu ne ọ gbe Sharon gbe uwa ya fẹ. Wẹ ma wu wẹ ti, u ma wu mwẹ anybody explanation. Ẹghẹ ne Sharon na rre agbọn. U wu mwẹ anybody explanation. Now you get your explanation. Ne uwa ya sun uwa agbọn. You get your explanation. Do gather a mind. Rhunmwuda Osatin vbe de. E yu ma, a ghi vbe dọ ọmwa mu erere to nọ ne u mu yu. U tota. E Festina ne ọ rrọọ ni do a viẹ. Uwẹ Sharon khian gbe uwa ya fẹ. Wa nọ ne uwa ghi so vbe live video. Wa gbe Sharon. Wa vbene uwa wa wan sisi, vbene uwa wa wan. Wa gbe Sharon. Then wa ne do a fu legbe uwa, then wa kpe kpe Izzy na. Then wa kpokpo ẹre na, wa wẹ mwẹ kidney, wa si a ẹghẹ mwẹ kidney ne ọ gha khian. Ọ gha iyọn gbe Sharon, Izzy must to lele. Wa si a e, wa e family Sharon, wa sun wa gbọn. Avbe ọse ne u gha. Igbọvo ne uwa ya gbọvo egbe, ọ wa ya rre Sharon ghi họn, wa gbe Sharon, wa na do mu iyaro ladian na agbọn, a na iye ne uwa sun uwa agbọn. A na miẹn wẹẹ ne Sharon ya wu, egbe ma khu uwa vbe agbọn, egbe ma khu uwa vbe avan. Egodi wẹ fo vberriọ, ọ viẹ vbe ogbagbe. And iran na wa nọ suẹn the fight. Ne ọ do aro ne irẹn clear na, egodi wẹ mianmian. Ọ suppose na gbe video wẹ, ne uwẹ ka ya tie iye Sharon Azangbazẹn emwi. Ọ khẹke na reply, a rri wan video gold. A na wẹ na ta gold, ọ wẹ ọ suẹn the problem na. Wẹ ọ suẹn, wẹ ọmwa ne ọ wẹ iye Sharon ghi yan gbe ovbi, ọ wẹ mianmian gold ya. Wẹ ọ suẹn, wẹ hin, wa do gualọ ọmwa ne uwa viọ ba egbe. Ma ka ta, ọ mwẹ ne uwẹ gualọ vbe egbe Sharon. De te u gualọ emwi uwa ẹwẹ vbe ẹzọ na nọ. Mẹ ma ne ọ wẹ uwẹ ẹzọ na. I ma ne ọ wu uwa, wa e family. Ẹmwẹ Sharon na wa wa gbe Izzy ba. Wa khian uhunmwu rhunmwuda agbọn ta wẹ Izzy a miẹn emwi, wa wulo ebe nene do monkey do ladian wẹ irẹn gha re bestie. Ya wẹ bestie vbe ẹrinmwi na, wẹ ọ gha re bestie Sharon, erha Izzy do mu. Avbe long throat. Kpakpe erhan ne uwa ya gather efin iran ya uwa khian, ọ wọrọ uwa na, I want to blow. A ghi rẹn ke wa fi obọ yi. Ibiẹka. A ghi rẹn ke wa fi, uwa ya fẹ khian ka, this is just the beginning. Uhunmwu Sharon khian to gbe uwa ya fẹ. Uhunmwu Sharon ọ khian lọ uwa ya, ọ gha Izzy ne ọ si ẹbọ lua. Ọ gha uwẹ na nọ, ne ọ wẹ bestie na, ne ọ mu owa Izzy. Rhunmwuda ọ khian gold, ọ khian bestie Sharon. Evba tie ẹbọ ni, wa sẹ uhunmwu wọ gha wa. Ẹkẹ anybody ne ọ ghi rhie obọ ye egbe Sharon na, mẹ egbe ma khu uwa, ọmwa ka vbe wu dẹ, ẹ Sharon suẹn, uwa ya fẹ khian lele Sharon. Mẹ ma ne ọ si ekanmwẹ, wa ma nẹ gbe uwa, de ne ọ si ekanmwẹ uwa gbe family Sharon wa khian. E family Sharon wa khian. Zẹ kha tosi, uwa ya si ẹgẹ ni la ẹrinmwi. Heaviness. Ọmọ mose, ọ gha rhie obọ ye edian, ọ mudia ne ọ gha rhie obọ ye edian. Uwẹ na ye vbe ta na, Sharon ọkpa mwẹ ọmọ uwu wa ya. Wa ya owa wa ma sọn. Ọmọ ẹrọ da rrie eke, wa wẹ bled, wa owa. Irẹn ọkpa rhie ọmọ ladian, a jealousness, eban ebo ni a do ta, irẹn ka rẹn ga Sharon, Sharon erọ ne ọ do, wa sẹ uhunmwu ẹbọ ni. Ne u ya ta ẹmwẹ Sharon, wa sẹ uhunmwu. Ebo a do ta live video, wọ ka rẹn ga Sharon. You are not telling me now wẹ boyfriend wẹ vbe nọ, Sharon vbe do claim, Sharon ghi rre agbọn ne ọ do ta, ne u sẹ uhunmwu ẹbọ ni. Sharon ghi rre agbọn ne ọ do ta. Do ye obọ gbe wẹ, telling people. Ẹwia ne ọ rrọọ ghẹ, ighẹ ne iran wẹ iran tie ẹre blue. Ọnii ota, ọ ga dẹ ẹvbo, i blue, wa ga lẹ, ga dẹ ẹvbo. Okpe, ya guan nẹ tie ẹbọ mẹ, wa wẹ ne a ye ne saga khian ọvbehe ghi ma na, wa gha ya khian ọvbehe, wa gha ya khian ọvbehe, ya te talọ, emwa mwẹ la wa egbe vbe agbọn. I recharge phone mwẹ ne I miẹn emwi agbọn ghe, ẹmwẹ Sharon ma gia bẹghe odẹ. Ẹmwẹ Sharon ma gia bẹghe odẹ. A ya nọ na, ẹ family Sharon na, ne ima na wo ke na gualọ solution. Avbe ọse ni yo wua. Avbe ọse ni yo wua. Ne ọ ma miẹn abẹbo ya gbe ẹbo. Ne I gha mu owa Sharon. Avbe ọse ni rhunmwuda ne I gha mu owa Sharon. Wa ghi iran, wa ma ghe ukanmwukan la iran egbe na. Avbe otu ni ye te Izzy, wa rhie ete, wa rhie a he te ọmwa, wa gha avbe ọse na, wa zanzan iran na ghi iran, a miẹn otọ ne ọ gbe. Wa rhie hatred in worry, because wa nẹ iran na, ene ta nọ na la iran egbe, wa ma nẹ iran ta. Wẹ sẹ miẹn wẹ iye Sharon dọkpa ivbọ wẹ, wẹ ọ gbe iran muan. Avbe ọse ọ confess na. Avbe ọse. Ọse ọ ka vbe confess iye Sharon. Vbene iye Sharon mẹ blabọ la wa ẹre. Ọnọna wa iye Sharon, ighẹ te koko ọmọ, de emwi ọkpa ni ye gold matter. Ọse na ye sinmwi, I don't even understand. Avbe ọse ne u gha, ekhue mu uwa wa rre live video. Ya wu uwa. Wa vbe wu ne erha khian vbe a gu ẹzọ uwa. Emwa ni wicked, emwa ni make forgive heart. Wa khọn rhie na, wa si yin egbe rhie na. Wẹ nene Sharon na ma sẹ na ya make example wẹ, no, over my dead body. Yeah, vbene u shut up since then, wa gu unu. Vbene u gu unu since then, Ebony, wẹ ne u move on. Ke uwẹ nene first ne ọ do a viẹ viẹ ima ba ku vbe social media ne u sun uwu agbọn. Ne ọ ma rẹn ne ọ ye ne ọ rra zẹ, I wa gberriọ ukpa gberriọ baby. Eban khian ye vbe a rinmwian, eban vbene uwu ma church, eban khian do a rinmwian, rinmwian Ebony ne u vbe gu ẹre ku. Uwa! Ẹnene Ebony wa ya kata wẹ ma. Okay, Ebony khian, ọ khian lẹ ne uwẹ, ọ do bẹ settle. Irẹn vbe ne ekhọe ni wegbe. Godi, godi, godi a group wa kugbe. Ọ group wa kugbe rhunmwuda izi. Ọ group wa kugbe rhunmwuda izi. What are you fighting for? Ẹgbẹe Sharon, iran mu Sharon ne uwa ne uwa gbinna yọ a. De ne ọ wu uwa vbọ, wa ẹse ne egbe uwa ẹre. Ekhue mu uwa vbe video ne uwa ru ni. Ekhue mu uwa Festina ne u ya ghe wẹ, vbene u vbe a gada gbe, u vbe gada deba vbe izi. Vbe plan Ebony, vbene a ya mu ẹse sweet. Wẹ i vbe tota ba Ebony na, vbe plan izi. Ah, wa su wu, ọ sẹ dan, ekhue muẹn. Emwi ya fẹ ne uwa, ọ khian ladian, a ghẹ ya video, even girl ne ọ wu mẹ, I ghẹ vbene irẹn ya guan ẹre, vbene ọ ya rhovbiẹ Ebony. Ọ si ẹre ne ọ wu wẹ ka khin. Rhie izi vbọ rre, ẹ na ghi vbo, Ebony wẹ khian gu settle. Agbọn na sha. Ah, ọna ne izi wẹ iran ru ne ọ si irẹn. A wa na wẹ ọmwa dan nọ. Wa wa rre, e belong to e. Stay kọ ọkpa na van ukhẹn do de yu ọhun. Azangban zẹ ẹrinmwi. Ima ne uwa soba, ivuọn ọmwa ne ọ biẹ ne ọmọ ma viẹ eve ne uwa viẹ. Ada viẹ, wẹ say that he feed my friend, my friend. Wa so wu agbọn. Nọkpa wẹ dẹ ne ọ wu 3 months irẹn ma kpaegbe vbe otọ. Rhunmwuda ghẹ, ọ wẹ nọkpa ma ghi viẹ ne ọ do a yo ẹre live ye ghe te, wa khian ikhu wa wegbegbe. A miẹn nẹ yo. A miẹn nẹ yo. Wẹ ma nian wẹ vbe we London na. Iran wẹ vbene ọ ni gbalẹ erhan gbalẹ rre isẹ at the end of the day. A miẹn nẹ yo. Nobody wey be Superman. The only thing ne wa khin, just learn how to forgive. Forgive. Wẹ unu ẹvbo ne ọ vbe kpa vbe asọn na. Wẹ unu ẹvbo ne ọ kpa vbe asọn na. Egẹ na ghe ne ọ ya kpa, ọ khẹke ne uwa ya fẹ, ọ gha gbobọ gbe unu. Wa khian te tọn pia mu mu sotọ. Emwi a te rrọọ ne uwa ta. Remember, wa ọmwa ne uwa vbe ya gba guan. Ọ ra da wẹ wa dobọ sunu, ẹ i ghi rre agbọn ne ọ do zọghẹ. Ne ọ viọ egbe ẹre ẹdẹ rrọọ, ne ọ viọ egbe ẹre rrọọ. Ghe te uwa rre ẹvbo ebo, small small, igho kherhe ghi la uwa obọ nẹ, wa ghi mwẹ uyi, wa ghi mwẹ respect. Ọna reason na rhie ukpẹkẹ ye Sharon. Nobody, na reason. Dọmwa ni blame, iye Sharon blame, ne ọ rhie ovbi ẹre ne uwa wa ya duẹ kevbe social media. Ẹ nọ. Iye Sharon nọ. De te iye Sharon ye emwi mu ọkpa uwu owa, I ma ye uwa ni kẹre ya ku. Na nọ sẹ na wẹ ọ ma forgive ovbi ẹre, da forgive ẹre, ghẹ zẹ egbe ne iran ye ivbi ẹre ku. That mind ni ne ọ ma ya forgive vbe orre agbọn ni, ọ ye ya yin ovbi ẹre vbe ẹrinmwi, ya sunu wẹ retire. Ma tie ẹbọ nẹ, retire, because at least iye ọmọ wa khin na. Iye ọmọ wa vbe khin, wa vbe wẹ, ọ ma sẹ ne ọ ya khama gold ne ọ hẹ wẹ rre vbọ. De gain ọ gain, every day Sharon, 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 Sharon. Uwa hate ọmọ ni sẹ vberriọ a? I ma understand. Every day okhuo na ghe live video vbe phone ọghẹ. Ọ control social media okhuo na vbe owa evba nẹ. Ọ tama wẹ irẹn bẹghe na. Ẹ wẹ maybe wẹ ọmwa vbe na khin na, wẹ ovbi ẹre rre agbọn na wẹ saga, ẹ o, ọmọ ne ọ wu nẹ. Wẹ bẹghe ẹre, wẹ mwẹ number vbe ọ si ẹre na, do wẹ na dobọ. A wẹ na ghẹ, wa si izi ladian, wa wẹ izi ma. Wa gia tota na rhie ẹzo na rhie ohu fua vbọ rre. Wẹ miẹn ẹdẹ, wẹ izi wa ladian na ta yan Sharon. Ẹ o, ọ ye ma họ, ọ ye defend ọse ne ọ rre uwu otọ. Ọ ye defend, ọ ye vbe resist. Even ye Sharon, even nene Izzy na na kha na, iran na do bọ wo ke avbe ọse na do gang up ban, a do gbe nene Izzy. Ovbi a wẹ egbe, ọ wẹ egbe ke emwi a dia. The gain, ẹrọ. Di iran gbe, ọ mwẹ vbene a ya wẹ vbe do, ọghe social media. No. A tie ye ọmwa, ya tie ye ovbuẹ, ọ ma ye gba, ọ ma ye kpia, ọ ma ye vbe kpẹgbe vbe otọ na titi. Ya yi okpo obọ yọ, ye okhian ya gha miẹn wẹ eke ne ovbuẹ la. U na vbe a mwẹ evidence ọghe Europe, ya gu ima police, police talo. Vbene Izzy ya gbe ovbuẹ. That is it. Ọghe social media na mwẹ sa na. Iran gbe, iran gbe, iran gbe. All those things na noise. Vbe Europe again. Iran gbe, a na miẹn wẹ, ẹdẹ ọ ma ti gualọ vbe tradition, u vbe gualọ vbe true law. De poison mu nẹ ọ ke kpa o, vbene ọ wu ni, ya yi te iran wẹ autopsy na. Ọ ra da wẹ dọ gha sọn vbe nọ kevbe kpa ye sha ne uwẹ khian, e God gele ta wẹ te family wa ya fẹ vbiẹ. Ọ si ọ na do a gbinna, because uwẹ gele vbiẹ. I believe in God ta. Okhuo ne vbiẹ, ẹ ti si egbe na na vbiẹ vbe street vberriọ. E God wẹ te u vbiẹ, u gele vbiẹ. Ah, family ni vbiẹ. Ọ i ma ikhọ. And Ẹdo ni wa kere. Ọna family Ẹdo. No, I ka ta. Avbe usun emwa nẹ ni ke ka kẹ wọ vbe rre gua obo. Iran do bo wa eto vbe 1970 or 90. Ẹ na ya khin. Iyobọ gbe wẹ vbe ivbi Ẹdo. No, ivbi Ẹdo miẹn ozu ọvbe iran na. No. Emwa ni ka gbọ rre 1960, 1950. Ẹ rre iran do ya bo wa ye Ẹdo. Ẹhẹn, because imẹ sọba wẹ ivbi Ẹdo vbe ma ro rinmwi, ivbi Ẹdo ma ro rinmwi. Aghua ne Ẹdo, ivbi Ẹdo ma ro rinmwi. Avbe ọrriọvbe ni do mu ugbo, na fi ugbo na, from dọ na do khian ọdiọn wẹ ye street ọkpa. Eni ọ do a ta wẹ na ro rinmwi, ighẹ te Ẹdo vbe ma ro rinmwi. Aghua, Ẹdo ma ro rinmwi. Aghua. Ya, with a phone akpa or phone go vbe bed, vbe ya wa ru koli. Because about to be live video, because like we rubbish like he. I understand. Power time for me, guys. I really vex for we, oh, we yaga abu we no dey. Ọ te support mẹ bẹghe wẹ, ọ tie Sharon, a family Sharon, you know. A danmwehọ, a danmwehọ, a family Sharon, eh, no, this is that. Eya na nọ guan na, eya mwẹ family. Uwa miẹn obọ aka, uwa miẹn obọ aka vbene uwa ya gbe Sharon hẹ. Cause ọna i ghi a bọ ẹkan. A wa miẹn ọse. Eban si ọmwa ke wua. Eban na, ọ ma vbe si ẹmwẹ mwẹ. Mẹ vbe bẹrẹ ọse ne vbe 15 years ago. Ma si ẹmwẹ mwẹ. Even mẹ wa bẹghe wahala ne ọ wa rrọọ, ẹ na wa ko wa wio. Because ẹ family mwẹ. E temptation nọ te, even temptation ni vbe arọ, I wa ke di bẹrẹ garande, erriọ police ya di ima from morning till evening. A blessing to God gha nọ, because nothing, ebe gu, everything gu mwẹ. You know, fo. Iran wa do rhie ovbi iran, I na ko wi egbe, eti ya te lele iran drag egbe nọ na, I na wa ko wa wi egbe. Ah, I na ko gbe, una come carry una pikin o, fo, ciao. If ọtiẹn rre vbe last 2 months, ọtiẹn rre, wẹ irẹn khian do ghe eke ne ọtiẹn, efo ma ya guan, na go bury ground, my dear brother. Eni rre evba, ọ na gualọ pastor ọkpa, dem go find where dem bury sister. My dear, ọ mwẹ emwi eso na rhie obọ yi, ọ sẹ ma wẹ khin ma ta wẹ te a ye uhunmwu tae. Because enọ si ẹmwẹ na vbe wi ovbe di bẹvbẹ, but egẹ na wu, etiẹn na wa lẹ. Iran wẹ ọ ma kan iran. Okay, ọvbokhan pastor ne ọ gha winna vbe church, ne ọ gha winna vbe hospital, ne ọ rẹn emwi ne ọ gbe, ọ wẹ wẹ the girl sign wẹ ne a tama ọmwa rhọkpa. Even ọ vbe gu imẹ, ọ wẹ ne a tama ọmwa rhọkpa. Ah, ọ na wẹ okay, wa la vbe rrọọ. Mama, I ya dọlọ emwi ne ọ rre owa yi. Ọvbokhan pastor wẹ irẹn yo, rhunmwuda emwi ne ọ gbe irẹn la evba. Ah, ẹ na wa wẹ bestie sẹ evba, wẹ yo ọvbokhan pastor, wẹ ne ọ believe Osanobua, ọvbokhan pastor, wẹ mu ohan o. Okay, vbọ igbe na wẹ oath iran take vbe uwẹ oath iran take vbe hospital. Emwi a, once doctor na tell mwẹ ma ya ne iran mwẹ right, ne iran kha tama ọmwa vbe. My sister, hospital vba, ẹ i na wi obọ, ẹ ma wẹ egbe la wa ẹre. Yes na, ọna ẹ wẹ bad person. Sister ma tama mwẹ, a ya ru imẹ o, mẹ ghẹ ya kọn uwu evba ni. Erha ima ọmwa ne ya viọ emwi ya fẹ ọghẹ. Ovbi ẹvbo iran, iran wa vbe do rhie ovbi ẹre, Otope. Wẹ ma ghi, you feel anybody no like, even no, anybody no like, ẹ iran support. Mẹ ọmwa ni support, ẹmwata mẹ support. Ma understand? Wa na ti viọ evidence ladian wẹ yes, wẹ Izzy ọgbe again. Iya, a flag ẹre na. Kene family ẹre ghi sẹ nọ. Ọna ẹ wẹ I support this one, wọ de, wọ wẹ rubbish. No, ọ gha tọn wẹ rubbish ni, wa ma support ẹre. I don't get bad person wey I dey support. If you right, I support you. The way ni a vbe ya ghẹ o. Egbe vbe ni mẹ vbe ya ghẹ ni ya support ni, wẹ a vbe ghẹ mẹ vbe wrong. Erriọ ẹmwẹ agbọn na ye. Iran wa gba, ẹ wa lovbiẹ viọ uwu obọ kpa. Ẹ digbi mẹ a vbe ya ruẹ, wẹ a vbe ya ruẹ. That is it. Sa Bible vbe ẹzọ sẹ lọ owa. Mẹ ka wa vbe ghe ẹre, avbe ọse ne uwa zẹ na vbe industry. Avbe ọse ya fẹ ne uwa zẹ industry, ẹ ọse ẹbo ya khe. Ẹzọ ba vbe sunu lẹ style vbe nọkpa, ẹbo vbe sua ladian lẹ. Ẹbo, elele ẹbo ni vbe ladian lẹ. Ẹvbo do a khian vbe te vbe lẹ style vbe ya ru ẹbo ẹ. Ẹbẹbo wa yo la, ọ wọrọ uwa la. Ẹbẹbo. Emwi kere wa vbe sunu ne iran vbe style, ẹbo ni vbe style, ẹbo ni vbe ladian, wa vbe wọn nẹ, ẹbo, ikpakpe rọ wa, ọ vbe ya threaten nọ ni. Ẹbẹbo. Ọ wa gun, ọ wa ya gbe egbe, gun egbe uwa. Vbene avbe ikhuo na ni viẹ ogun ye yan ye party, onisian ya vẹ kua. Vbene iran ya gbalẹ egbe iran ye ọghe ọbo ẹre, wẹ a ghi iran viẹ ẹgogo ni ye yan, wẹ a ọghe ọmwa agbọn iran khin. Emwi ne ọ sẹ iran ne iran rhie obọ yi. Emwi ne ọ sẹ iran, ọmwa ne uwẹ ya gbalọ, ọmwa ne uwẹ tie according to allegedly rre evba. Uwẹ gbalọ ọmwa nẹ, wẹ, I don't understand. Uwa ye iwinna ya do ẹki ẹbo, họn iran wẹ iran tie Senegal, iran tie Gambia, iran tie Ivory. Uwa rrie na, ne irẹn wu ne irẹn khuọnmwi. Ma, a wa wẹ ne imẹ si egbo. I si egbo gbe o. Mẹ mẹ de ke na la ye odọ. A baba, wẹ sẹ baba, ne baba. Ya vbe dia gban rria vbe, de rhie vbe fe sẹ ọma. A ma miẹn rubbish na ni ma evba rria na baba. I mwẹ evba rria vbe, and iye ne ọ bẹ emwa rria na ke erha ne ọ bẹ emwa rria na, ọ khian vbe bẹ emwa rria vbe, because you know why? Iye mwẹ ke do wu, ọ ma rhie, mẹ ma, ọ ma ye ọghe ọbo da wẹ te khian rrie orhu. Iye mẹ sẹ ọbo. No. Even the 2 seconds ne iran vbe a ye nene ukpo, God forbid me. Because right from day one, erha ima, erha mwẹ wa rrie, ọ viọ ima tota, ọ te secret ọbo, ọ tama ima. Because I have a friend, wẹ a ghẹ nẹdẹ na, ẹ na vbe ọbo na do a, ẹvbo iran ya fi all those things. Iran vbe do ya gbọdọ ba erha mwẹ, you know. Vbene avbe Manyashi vbe nọ ke Manyashi na, e pastor vbe nọ ke pastor. Erriọ avbe ọbo vbe ye na. Ya, erriọ iran vbe nọ ke egbe iran. Uwa ru kpa ye uwa rre, uwẹ nurse, uwẹ ọnọna, at the end of the day, uwa rhie gie ọbo ọkpa wẹ ne irẹn wu ne irẹn khuọnmwi, rhunmwuda ogieva wẹ ọ ma sẹ wẹ. And we say my love, thank you, sweetheart. God bless you. Big money, abi? We say my love. Rhunmwuda ẹre, ovbi ẹ, Salo. Wa i ghe ọmwa yi, all those iran ni viọ ogo ye yan na rẹn. Wa miẹn, wa i ghe iran. Competition zero. Competition. Ẹ o ma, awa, ne I ka bọ khian nene. Ọfo, mwẹ ọkpa, ne I wa ka gbọn uwa ọkhọ mwẹ. Imota ma titẹ, ẹ ta dẹkun ẹre, egbe uwa wẹ mẹ te vbe, ẹvbo ebo na wa na ye gbe ovbi iyan mwa. Even isi gold, iran rhie sẹ 4, 6 months nọ ọmwa. It's a gold. De emwi ọkpa, even ukpọn sef, iran rhie sẹ 2 weeks nọ ọmwa ne uwa do gha claim ẹre. Emaka nọ, iran vbe rhie time nọ ọmwa. De egbe ẹvbo ebo na. De emwi ọkpa ne uwa ya gbe, ne uwa ya yo, ne ogieva wẹ khian ti ru. Do ọ ma ru, ọ ma miẹn wa gbọn fo. Competition nọ. Iye mwẹ ya kpitan wẹ ne obọ irẹn na wa gbe. Ọ winna hẹ. Ẹ ọ nọ zẹ na gba la mẹ mita la mẹ. I sẹtin. Yele alama ni mẹ wa te ni vbe gbe ne ọ wa gberra TikTok. Wa nọ na la Pescara, emwa rre, mẹ de, mẹ rre Pescara for since 2000. Ẹ i ya la Pescara, ẹ i ya la Italy. Emwa sọrọ iran ma rẹn mwẹ, TikTok iran na do rẹn mwẹ. E church iran rre ni te yo, I no too give me stress. Iye ẹtin.